Mi ta Francesca Heinze, director di Asociacion Trabou di Hubentud na Aruba. Eso. Ah, tremendo. Ah, Aplauso. Ah, explosion. Ah, pon bini, pon bini. Pon bini na Palacio Hill. Danki. Con cu sta, Francesca? Con bo ta sinti? Bon, contento di ta akinan cu boso. Yes. Contento tambe di ta yegando na fin di aña, unda cu por refleha riba tur e esfuerso haci durante aña y e resultadonan tambe. Sí, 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 sí. Y ki, y kiko tur um, ATHA a haci cu ta proud di dje aña aki? Wel, Bo bisa. E promé logro ta cu nos tin nos algemene ledenvergadering. Esey ta tin su caminda di cana, tuma basta tempo. Esey nos a yega. Nos a logra tambe forma un directiva nobo, consistiendo di nuebe diferente miembro y un presidente nobo tambe, señora Glenda Hill. Desde e cambio einan e maneho a bira diferente, ta hopi mas dinamico. Directiva ta trahando hopi hunto den comision, den grupo, activando, pues sin basta progreso y proceso andando den ATHA intern, unda cu otro aña ainda nos lo wak e resultadonan miho. Y banda di esei nos tin diferente proyecto tambe cu muchanan y hoben. Yes. Awo, e motibo di con principal m'a invita bo kinan ta pa nos bay discuti un tema cu m'a haya hopi interesante pa nos discuti. Of no discuti, pero papia riba dje. Muy bueno. Kico ta pasando cu e hobennan awendia, of ya, mi no sa si ta asina full, pero ami ta haya impresion si, cu ta parece cu e hobennan awendia no ta join of no ta mesun participativo den programanan social manera kisas un 10 aña atras of antes. Mi no sa, mi no sa si esaki ta e caso di berdad, pero kico ta bo punto di bista of bo opinion den esaki? Correcto. Tin un cambio den e comportacion di hobennan, den nan participacion, y esaki nos a ripara entre e NGO's-nan y tambe den e area laboral. Nan ta kita lihe di trabou, nan no ta hopi committed, nan no a gusta con nan a wordo atendi of a wordo aangesproken, nan ta kita, cambia, nan no tin gana di traha, ta mucho esfuerso. Pues tur esei nos ta mirando, nos ta mirando tambe cu e participacion di e hobennan ta menos y tambe cu despues di cuminsa a nan no a gusta of ta mucho trabou, anto nan ta kita of nan ta stop. Nan no ta caba cu sea e proyecto of e actividad cu nan a ya cuminsa cune. Awor, ki bo ta pensa ta e motibo principal of mi no ta kere, mi no ta kere ta un cos so, bo sa, pero un di e motibonan principal bo ta pensa, bo ta kere cu kisas nan, nan, nan como hoben ta haya cu nan ta mucho laf, no ta haya, no ta haya interes pasobra nan, nan no ta haya nada di dje. E ta depende no, pasobra ami mes, ora mi tabata mas yong, ami honestamente ami no ta interesa nada di nada di di programanan social, di kiko at all. Mi honestamente pa mi anto e tabata mas a personal choice, mi mes no tabata kier a join nada di proyectonan di comunidad, djis pasobra mi no tabata mira algo I guess ku tabata hala mi si, atrae mi riba un nivel personal. Mi, mi, mi ta ta join, por ehempel, cosnan manera talent shows di school of cosnan asina, manera talent shows, manera door cu mi ta ta traha rap e tempo ei, pa esnan cu sa, I guess. Anto, Oh, wow. Bo ta ta OG. Mi ta ta un di e OG's nan den rap e tempo ei, anto talent shows, holo, eseinan, eseinan ta bisa mi, amigonan ta bisa mi, ey, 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 bo ta bon, bo ta bon, bo ta bon, bai, bai pa bo, bo sa. Anto eseinan ainda mi ta ta manera kijk door de vingers, mi ta, Dor ku ta tòg serka di e kosnan ku mi ta gusta hasi i mi ta kere seta link, no? Bo ta kere no tin kosnan ku ta ègt serka di e hóben awor aki ku e lo ta gusta ku ta atraé el? Bo sa, e por tin raakvlak ku esei. Mi ta pensa ku e ta hopi mas, e tin hopi di haber ku eigenlijk un mismatch entre kon. Mismatch? Si, entre kon e mundo awe ta trahando. Dus kon e ta traha i kon nos, ban bisa nos, unda nos ta traha ainda ta organisá. Ami mes, por ehèmpel, nos ta wak e diferensia. Bo studia afó, ban bisa na Hulanda òf na Merka. Bo ke bin hasi diferensia na Aruba i bo ta bin bo ta wak e kosnan ta diferente. E prosesonan no ta kana mesun lihé òf. I e moda di pensa tambe pa e e inovashon pa bin ku kosnan diferente tambe ta otro. Pues ora ku analisá esei hopi di esnan ku ta lidernan awendia ta di un otro generashon. Nan ta baby boomers. Sí. Antora locual ta hopi conoci entre e generacion enan e ta un lenguahe unda con nan ta traha con nan ta wak mundo y nan ta esunnan cu a a crea hopi bek despues di e Segunda Guera Mundial. Pues nan mentalidad ta traha duro, no keha, job security, status, bo ta fiel, amba traha 30 aña un caminda, ba logra tremendo. Despues a bin e generashon ku a nan mes a krea, ku ta millennials. Anos. Korekto. Exactamente. Anto anos esun ku ta manehando. Anto nos a eksperensiá un tiki di dos mundo. Di e tempu ei i di e mundo unda internet a wòrdu introdusí ku kos a kuminsá bai hopi mas lihé. Dus anos ainda tin hopi mas e, kon ta bisa, e mentalidat un tiki di. Ya, nos ta komprondé, nos ke wak e meaning, dus nos ta mas ban bisa e balans di e brug di e dos generashonnan. Tiki mas abrí. Korekto, si. Nos ke wak value, ok, nos ke logra, pero ya, en ta bai asina asina, dus ban pusha dor di e kuenta, ban, esei ainda ta nos. I e hóbennan, esunnan ku ta drentando e merkado laboral, anan ta di otro generashon atrobe. Anto unda ku anan ta mas basá riba stimulashon konstant. Anto nan a nase den mundu di social media. Ah, bo no gusta algu, bo swipe. Bo no, bo sigui scroll. Bo no ta, dus nan mester di otro prikkels. Nan ta wak kosnan diferente. Nan kier nan libertat. Nan ta wòrdu exposed na, ey, ta mas fásil pa gana hopi plaka. Pakiko studia tantu asina? Pakiko hasi tantu esfuerso? Miéntras nan ta wak. Bo sa bira un influencer, bira un noem maar op, un youtuber enzovoorts. Less effort y toch mi por, bo sa, biba di dje. Pero tambe tin biaha nos por wak tambe, pero ta kere tin biaha ta e muchanan ki ta wak asina tanto opcion cu nan por tini, anto na Aruba tin cero opcion. Tambe. Esey tambe. Nos ta biba den un mundo hopi online. Dus nos ta wordo influencia door di otro paisnan unda cu door di ta constant online tambe den nos telefon mirando tur e informacionnan ey nos ta crea un otro realidad cu e presente unda nos ta realmente. Anto esey ta unda ya hobennan ta ainda hopi yong pa realisa Ku ban bisa kisas un millennial ta mas konsiente di dje, ey si mi ke yega nan ban hasi algo aki awor kuminsando unda ta i zet door pa realis'é pa hasi kambio. Unda ku nan ta biba den un mundo i nan kier asina aki. Kuidou nan rabia ku bo i nan kuminsá nan kuminsá bin ataká e Gen Z wars nan. E kos ta anos millennials, baby boomers eigenlijk. T'e momento pa anos para keto i kuminsá komprondé nan. Kuminsá pensa, ok, asina nan ta i nan ta produkto di nos. Sí, asina e mundo ta moviendo awor aki, no? Korekto. Pues, kiko anos tin di hasi diferente? Kon nos tin di komprondé nan? Tempu ayá ta ta mas bo ta hasi loke mi a bisa, outoriteit. Bo ta haya un komando. Awendia. Sí, i bo ta haya konsekuensia si bo no sigui e komando. Korekto. I pena la bida bo kontestá bèk. I bo bisa, dikon mi tene bai hasi esei awor? Hesus. Kisas bo haya un klap òf bo haya un warning. Awendia hóbennan ta, nan kier sa pakiko mi kier, pakiko mi tene hasi esei. Mi no ta wak pakiko, i hende nan mester bisa bo kiko e plan lo mester bira. Unda ku. No ta malo. No, unda ku e ora anos mester para keto i pensa, ey, ok, ban wak e parti di komunikashon kinan, kiko ta pasando? Ok, e ke komprondé, e ta hasiendo pregunta. Kisas no ta e manera ku nos ta kustumbrá kuné, di nos, kon nos a lanta, pero e ora nan tambe den e parti di formashon nos por eduká nan kon pa nan formulá nan pregunta. Dus no ku nos ni stòp nan di hasi pregunta, kon nan ta hasi nan kosnan. En bes di bisa, Ey, pero ami no ta wak pakiko mi tin hasi esei, ta gasta mi tempu. Na, nos por forma nan pa nan kuminsá puntra, por ehèmpel, Yuda mi wak e meaning. Kiko ta e, e, kon di bisa, e balor, e motibu, e motivashon pa mi por forma parti di dje òf hasié? Pero awoki e kos ta e e ki tempu bo bo ta kere bo of a den den e kaso boso komo ATHA boso a ripará ku e koko a kuminsá dual asina aki paso mi ta kere ta e no pasa di di ayera pa pa awe tampoko ku djis interes no tei pasobra ora boso tin ku aktua awor tur hende tin ku aktua awor nos tur tin ku aktua awor den manera kon nos tin di bai hasi algo paso nos letterlijk locual ta bisto of locual ta cla awor aki ta nos no por hasi e mes cos cu nos ta hasi dies binti aña atras we can't do the same things y expect cu e hobennan ta bay bisa ey nice leuk it's not gonna happen Correcto. It's not gonna happen. Ya bo sa tin diferente cosnan cu ya Ta tuma lugá, por ehèmpel, baby boomersnan mes, pa nan e kambio di awendia ta a bai hopi mas lihé, hopi mas grandi. Unda ku anos ainda a lanta ku un tiki di tur dos mundo, pero tempu ku anos a ta chikitu ainda, kresiendo, unda ku tur kos a bisa wòrdu introdusí, anan mes a ta purba di komprondé kiko e koni ta. Bo sa, tempunan ya mi ta kòrda, ta ta. Ami ora mi ta chikito mes ta cuenta di magazine ta ta tin bo ta tin cuenta di pen pal bo ta skibi carta pa esun afo warda e post yega despues di repente tin un zonido boroto masha grandi mes den cas cu internet cu ta por banda di online y ta tin floppy ta ta bo sa ta ta tin otro conan pues e cambio a pasa hopi lihe. I miéntras bo mes ta purbando di komprondé ki ta pasando i kon pa traha ki kosnan, otro generashon a wòrdu formá a lanta. Pues, einan pa bo pa bo komprondé, ey, anos ta esunnan ku ta formando, kreando e generashon, ey, kiko nos ta hasiendo? Miéntras nos ta purbando di komprondé, tur kos a pasa asina lihé ku bo no tin un, bo no tene den bo man mas. I pa realisá, ey, nos tin akto awor, bo sa? Pero awo e diferencia a bira hopi mas grandi den e comportacion. Anos ainda tabata tin tur dos banda. Nos ainda ta ta participando. Pues e baby boomers ainda por a domina, por a controla nos un tiki, pero awo e baby boomers cu e hobennan di awendia ta full diferente. Anto e ora ey bo ta cuminsa wak, bo sa para keto y busca pa comprende. Unda nos por cuminsa? Nos tin di kuminsá na komprondé e generashonnan, pasobra e ta un lenguahe. Kiko kiko a forma e generashonnan i kon e generashonnan mes ta, kiko pa nan ta e e parti ku ta bisa esaki ta value, esaki ta meaningful pa ami. I tambe, wak, manera mi ta bisa, tempu ku ami tabata bai bai kolegio, no tabata tin kuenta di an. Mi tin dieseis, diesshete aña, e gai tin diesocho aña, dus mihó mi alehá. Ta ta gewoon bo ta sigui, bo sa konosé otro, pero awendia, manera ata mesa den Komishon Derecho di Mucha, nos ta indikando ey diesocho aña ta adulto, komo adulto si bo bai relashoná ku un di diesshete aña ya ta menor, dieseis ya ta menor, hóbennan mes ta komuniká ku mi, no e ta muchu yòn. Otro aña mi ta basa diesocho, e tin dieseis, e ta bira kompliká. Dus eigenlijk nos mes ta pushando inkonsientemente un awareness i e konsekuensia kuné ku hóbennan maskulino ta kuminsá buska personanan femenino mas grandi ku nan. Ya, ya. Antes, tempu di nos tempu esei no tabata asina fuerte. Pero awor sí e ta algo dor di e awareness ku nos mes ta kreando, nos ta kreando kambio tambe. Den e ya den e aspectonan ey pues nos lagando lagando un parti ban bisa lagando algo un banda paso hey wow no mi tin ku bai e banda ey si korekto si pues anos no ta parando keto pasobra ku e intencion ta pa proteha pa preveni cierto cosnan ku a bai fout hopi traumatis y contra e derecho boluntad di hende. Pero sin cu nos ta consciente tambe nos ta formando un futuro desde cu e cambio ni. No, ta berdad. Ta mane casi mane un futuro cu si e bai den e direccion aki, e berdad ta cu e por ta mane algo bashi. Si. Ku algo ku no ta kuadra full pasobra bo no tin un yòn ku ta envolví anto ku tin un gana i tin gana di siña no e tin mas miedo. Korekto si. Yeah, einan nos ta, Shona, einan nos ta. Ta importante p'esei nos ta, anos kinan nos semper ta bisa ta importante pa nos ta apoyá, sostené e pensamentu ku na e mayornan pa semper papia ku e ku boso yunan, mas komunikashon ku nan, open open communication ta importante. Aha, Juan si bisa nan. Honest. Juan si bisa nan, Juan bisa, tende si abo no bai traha den supermarket awor aki nan, Sí. abo no come awe. Asina, asina Ok. bo tin, ya, e no ta di cuestion di ta streng, pero Sí. bo sa, e ta, e ta, e ta mas bien un comunicacion clear cu bo mes tin cu bo, cu bo yunan, pasobra e ta cuminsa Einanan eigenlijk i si e yu ku e mayornan no por ègt komuniká bon ku otro, e yunan no por komuniká bon ku nan siblingsnan, kon nan ta bai por komuniká ku un outsider, ku mundu? Exactamente. Sa ku ya, e ta mi ta wak e e reto ta basta difísil pa bosnan ku ta den e vèlki sosial. Sí, sigur ku sí. Bo sa pasobra ku e mayornan di hóbennan i di e personanan ku ta nasiendo Generation Alpha, Bo sa hopi biaha nos ta purba pa hasi kosnan diferente basá riba sea nos traumanan òf e parti ku nos semper a bisa komo mucha. Bo sa ami si mi ta bai lanta mi una diferente no asina. Bo sa den e opstand di kual nos ta ta pasa den unda ku dos kos tin nos mes tambe komo millennials kier hopi e balans di disfrutá di e Locual nos a cosecha trahando duro. Bo sa, mi ke relaha, mi ke biaha, mi ke bai un spa tambe, mi kier enjoy cu mi amistadnan. Y mester traha unda cu eynan ta bin e parti mas facil, ok, con pa bai deal cu e yu cu ta haci facioso, cu ta rebeldia facil, ah, dun'e un telefon, dun'e un tablet. Y banda di esey tambe, ya, ta depende si e kier. Si e no kier partisipá, lag'é. E no kier partisipá. E ora nan tambe a nos, esei ta e e parti unda ami ta bisa e mayor ta esun ku tin mas eksperensia di bida, ta wak mas leu i e nesesidatnan pa futuro ku awor e hóben tin di haya pa e por wòrdu formá bon. Anto esaki ta e oportunidat di e proyektonan. Pues si mayornan ta, ah no lag'é, si e no kier, lag'é. E ta krea ku, ey, si mi kier mi ta hasi algo, si mi no kier mi no ta hasi nada. Ku un atitut asina pa futuro. Tempu di mi tempu, un tata tin kier. Tata ta, bo ta hasi pasobra esei ta bon pa bo. Sea pa e formashon, bo ta kome tal kuminda pasobra ku bo kurpa mester di e nutrition ey. Un ta cuenta di tur dia McDonald's, tur dia Taco Bell. Haci ki bo ke home. Corecto. Y awendia nos a wak esey tambe den muchanan cu ya caba cuminsa tuma tableta pa presion halto. Kico? Diabetes, corecto. What? Esey percent ta subiendo. Si. What? Hopi junk food, cuminda lihe. Mucho come number un. Di berdad. Si. Di berdad. E ta un Wow, serio? Si, nos mes ta formando hopi Increíble. reto pa e futuro pa nos mes. Uno cu ora nos ta cierta edad cu nos kier cuminsa relaha mas, nos tin di cuminsa Ah, nos tin cu bai traha mas Nos tin duro. cu cuminsa Traha, traha mas duro. Si, traha mas duro y, y, y tambe cuida curpa mas, no? Si, si, nos tin cu bai cuida nan tambe cu ta bai bira malo despues. Sí, despues, ah, pa full un co. En bes di e traha den supermarket, Awor e ta drumi nan no ta pidi ku kuidele. Ah. No, eso no bueno. No, ya. No. Ya, e ta bon pa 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 um, pa trece con aki dilanti y mi ta haya um, nos lo ke haci un llamado pa mas instancianan, mas organisacionnan ku ta traha ku hobennan. Um, tende e llamado aki, bin dilanti, kuminsá kuminsá bin ku boso dolónan tambe, ta kiko ta kiko no ta trahando pa boso, kiko boso por kambia, kiko boso kuminsá Ahusta paso temponan a cambia rumannan hobennan a cambia ain't nobody got time for nothing awoki sa tur e e hobennan mes ta bibando un bida I guess di adulto mas ke adultonan awendia pasobra nan tin yen koyasi tambe yen koyasi yen koyasi yen koyasi. Biaha bo sa esei ta un bon punto pasobra tin biaha mi ta kere anos di nos banda kasi manera bo tin ku kuminsá aseptá nan manera nan ta anto kuminsá wak di bèrdat kiko nan kier en bes di purba di kambia nan. Korekto. Pasobra nos mes a forma nan, nos mes a crea nan di chikito, una cu nan ta nos producto eigenlijk. Correcto. Correcto. Ke men, kiko, kiko, kiko awe, ban bisa, kiko awe abo ta pensa lo ta e cos mas relevante cu un hoben por Of mayoria di hobennan por bisa, ey, esei mi gusta, esei ta atrae mi. Bo sa. Bo ta pensa ta teknologia? Teknologia den tur manera, media, coding, e bla bla bla, bo menshoná yen ko. Siñando traha ku of traha mas ku teknologia bo ke men awor. Bo sa. Ah, den un forma bo sa teknologia ta mará na hopi kos. Sí, bo sa dor ku nan ta nase den dje, nos tin e tendensia di pensa inderdat ku esei ta mas e direkshon ku nan, bo sa, lo opta pa bai, pero e no ta tanto e teknologia i e desaroyo di e teknologia, sino e lokual ku e teknologia ta bringa, brinda den fasilidat. Pasobra ora mi papia ku hóbennan, nan no ke lesa, nan no ke studia, nan no ke pensa. Tambe ora di bisa nan traha proyekto. Ni lesa riba un riba un tablet no, mes. No, nan ta Pasobra esei gewoon. tambe tin, no? Mane Sí. bo por lesa bo buki riba bo Sí, korekto. riba bo No. tablet, bo sa, pero ni esei nan kier. E ta echt e denkproces. E ta mucho sacrificio, mucho esfuerso, Ja. mucho inspanning. Ah, esei ta un otro ko. Korekto. Esei ta un otro ko. Korekto. Pues, pa por yega na e hoben, e forma ta mas den forma di coaching. Dus no mas manera e sistema autoritair. Mas personal. Sino Vrouw ku korekto, meneer ku sí. trekóniko. Juist. Eigenlijk Juan nunka trata kos tampoko. Juist, mas coaching. Ja, ja. Mas di ban mustra nan mas hopi posibel den praktijk Sí. e realiteit di pakiko esaki ta importante, pakiko nos ta True. hasiendo esaki di forma aki. That's true. I e orenan tambe coaching ta inserá tambe e oportunidat na nan pa duna nan input. Anto ei e adulto i hoben ta kuminsá traha huntu. I no ku esun ta eduká e otro, e otro tin di siña i bisa keda ketu pasobra asina ta. No. Miéntras nos ta mustra nan, nan ta bin mustra nos tambe. Awor bo ta kere ku nos kultura, nos hendenan di Aruba mes tin un fout grandi den e manera ku nan ta purba di manera. Pone nan mentalitat tin biaha di ah ha ha mane kasi mane Aruba nan gusta bisa bo sa na Aruba nan gusta bisa tur kos ta posibel pero ami ami kisa tin biaha nan ta papiando pa gobierno so no paso e bèrdat ta bo wak pon un mayor ta pone ku nada ta posibel ku abo tin ku kere nan bo tin ku ha he ha bo no ta kere ke esei tambe tin biaha ta manera restringí hóbennan di pensa riba nan mes gusta algu di nan mes. Ya bo sa Esei ta unda ku e parti di inovashon ta bin dilanti. I inovashon ta un un resultado di un mentalitat. E ta di e denkproses. Si anos mes tambe no buska komo millennials pa sigui eduká nos mes i bai dilanti, nos a keda pegá den un sistema unda ku despues ku tin asina hopi upgrades, updates i kambio, kon anos, aha, anto esei ta loke ta pasa hopi tambe na Aruba den e work, e werkveld ku tur e sistema di maneho, pasobra ku nan ta hasiendo loke nan a siña, pero e ora nan anos komo millennials ku ta e brug di ta komprondé e tempu ya un tiki ainda i e parti nobo. Mester ta mas aktivo den keda komuniká i keda trèk nan di un banda i keda inkluí esunnan nobo. Dus eigenlijk anos millennials ta tin un ròl hopi grandi pa hasi e kambio, korekto. Bueno, algun ultimo palabra, un shout out, algo ku bo kier laga pueblo kuné, algun deseonan di Pasco. Bisa nan, bisa nan. Of un tahamento, bo ke taha tambe ta bon, bo por taha. Juan tempo na ya, si si Juan no kier traha den supermarket, Juan ta haya un sla ke pasora i Juan bai traha di biaha. Juan bai traha di biaha. Diablo tin ku taha nan duru pa pa tin kambio, no? Si, esei tambe. Esei tambe ta parti di dje, ta importante. Lokual ami lo konsehá ta. Semper e ta kuminsá na skucha un akshon, un rechaso, un un opstand, un kontesta bèk, tur ta bisa algu, e ta un resultado di algu ku ta move paden. Pues e ta importante pa nos para keto i en bes di nos keda reakshoná, nos buska pa komprondé kiko a aktivá tur e partinan einan. Pues aspekto mas humano. Anto e ora einan nos. E ta difícil tin biaha pa kita parti Vooral pa bisa p'e baby boomers, autoritair, kumando ami ta e adulto, awo esun mas yong ta bin bisa ami kon pa hasi. An, e ta yong pero e ta ke ta manager. Si, ta kon anto kon nan tin di sigui desaroyá si nos no duna oportunidat. Pues e mentalidat tin di kuminsá kambia aanpak pa asina tambe ya nos por tin e diferensia deseá i mas saludabel i mas den balans. Apetá. Ja, ja. Esei ta apetá mes mes. Sí, i pa e temporada di fiestanan aki, bo sa hopi biaha fin di aña nos ta kuminsá ku New Year's Resolution, kiko nos por hasi mihó ku tur e partinan ei. E por ta un momento pa nos para ketu i pensa kon ami por tin mas pasenshi i schaaf mi ego un tiki mas, vooral richting baby boomers, pa asina por komprondé i coach hóbennan i buska pa tin mas un balans. Dor di ta como mayor e friend, esei tampoco ta e idea. Pasobra cu opvoeding no ta e friend. Sí, e ta, Sa? e ta Sí. un tiki mas ariba cu esei. E ta bu, e ta bu, Correcto, bo mester sí. amigo pa tin e comunicacion toch, pero e Sí. ta, bo mester tin e respet ei Juist. riba nan pasobra si no, Correcto. nada no ta pasa. E ta still coaching. Sí. Dus e partinan einan y Di parti di Asosiashon Trabou di Hubentud na Aruba nos lo ta ofresiendo diferente training aña ku ta bin. Nos lo buska tambe pa enfoká i profundisá mas riba e lenguahe di generations pa asina yega mas na otro i tambe bai den werkgroep pa asina diferente generashon mes kuminsá komuniká i komprendé otro. Tur kos ta kuminsá ku diálogo. Pues esei ta e approach ku ata lo tuma i. Nos lo wak con ya Con kico cos ta sigui. si corecto ki efecto lo ta. Claro, ami pensa es hopi bon. Ai si. Juan bisa es hopi bon pasobra asina e nana si bo no scocha sla ta cay no. No no kila kila chok chok ta pasco. Masha danki Francesca pa pasa bo mesa bo sta welcome Danki na boso. anytime. Nos ta sigui cu poco mas musica un commercial break y djey nos ta back cu Trendy Time. Lekker, no bay mucho leu guys. Keda na mes.